Nah ini dia teman-teman untuk soketnya seperti ini ya. Nah ini soket ini dia yang ke mesin ya, langsung ke mesin. Ini ada yang buat motor, ada yang untuk pengoperasian. Sebenarnya dua-duanya juga udah untuk motor sih, yang dua ini. Yang ini untuk ke pedal, yang nyambungin ke pedal ini. Kalau yang dua tadi yang di atas tuh untuk ke mesin langsung, itu untuk motornya. Nah untuk yang ini untuk pedal, dan yang putih ini dia untuk lampu ya, untuk lightingnya seperti ini. Nah kalau soket ya, kalau colokan ini dia untuk langsung kabel utama ya, untuk ke colokan listrik sini ya. Nah seperti itu teman-teman ya.